Siúra an ísceabhar scáil seo, inseoir chlár foghlama leibhéal 2. Agus tuspáinfar conas is féidir é chomhcheangail le héanad foghlama chun cabhrú le timpeallacht foghlama chuimsíthe. Tá chlár foghlama leibhéal 2 deartha de scoláirí le deacrachtaí foghlama éadrama go meánacha. Chun tacaíocht níos cuimsithe a fháil chlár foghlama leibhéal 2 a thuiscint agus a chur bhaim. Tá físceabhar scáileán níos mion sonraithe le fáil tíreolaíocht na tráthsóisiirí agus an chlár foghlama leibhéal 2 bhí phleanáil rinne ranán na tíreolaíochta tí chiamh gréasán SSM. Tug an scoláirí a leanann chlár foghlama leibhéal 2 bhí chuig éanad tosaíochta foghlama, nó ATF-anna. Is iad seo na chuig éanad tosaíochta foghlama. Cumarsáid agus litreacht, idireacht, cuaram pásanta, ag marachtála pobal, agus ag olbhú don obair. Tá gach éanad tosaíochta foghlama leacha amach ó thaobh gnéithe agus torthaí foghlamaige. Anítear i ngnéithe an éanad tosaíochta foghlama, an ólam thábhachtacha lena mbeidh scoláire ag plé sráid a thuirí foghlama gaolmhara le gach gné. Tá sé tábhachtach cuinniú gur chóir go mbeadh chlár foghlama leibhéal 2 mar chróid den phróiseas pleanála inar Ryan ábhair, agus mar rúntóirí trí torthaí foghlama na néanad tosaíochta foghlama a chomhcheangail lenar gleachtas teagaisc, foghlama agus measúnaithe. Leis seo, táimid ag cabhrú le timpeallacht foghlama in chuimsíoch. Bhainimid úsáid as an éanad foghlama samplach siar sa mbaile chun léiriú a fháil conas is féidir le gach scoláire idir rang tíreolaíochta Port Umlán a Ghlacha in éanad foghlama. Beag bean bhfuil siad ag tuairt faoin na gcuid foghlama ag leibhéal 3 nó ag leibhéal 2. Sulla dosaimid tá sé tábhachtach cuinniú go mbíonn muid ag plé le gach foghlama inar siomraí ranga ó lá go lá, agus ag deireadh measúnaí orthu trí cheis na chur agus breanúach ag éisteach le freagraí na scoláirí, agus trí féchant ar na nithe a scríbann siad, nó conas a héin siad i mbun taisc. Maidir lenar néanad foghlama samplach siar sa mbaile, breanúid ar achmhainnaí agus ar gníomhaíochtaí éagsúla a d'fhéadfaí úsáid chun torthaí foghlama leibhéal 3 agus leibhéal 2 a isriú agus a bheas ag an am céanna. Tosóid trí léirscáil cheantar clún meala a úsáid, agus féchaimid ar thura foghlama a 2.9, measúnú a dhéanamh ar mail idir an domhan fisicach, an tarasóireacht agus iompar. Téiteach scoláirí atá ag tuairt faoi leibhéal 3, nithe is tíal spéise de thurasóirí ar an léirscáil a aithint, agus a aimsiú, agus scrúdú a dhéanamh ar an gcaoi ar chabhraí an tíorreach fisiciúil le forbairt na tarasóireachta sa cheantar. I gcás scoláirí a bhfuil a gcuid foghlama ag leibhéal 2, téiteach siad doling le tortha foghlama 2.33 a éilíonn ar scoláirí léirscáil thimplí a úsáid chun siamh ar le a aimsiú. Ag leanann sa raidh ag díriú ar thura foghlama 2.9. Téití cógníomhaíocht idir scoláirí a úsáid freisin, chun foghlama scoláirí ag leibhéal 2 agus leibhéal 3 a isriú agus a bheas ag an am céanna. Obairgrúpa nó péire mar shampla, trí gníomhaíocht sartála is féidir gach scoláir a bheala chun oibre agus a bheas agus iad ag obair lena chéile chun tasc a bhaint amach. Is príomhscéal tábhachtach de chuid na sráthsóisiirí é scoláirí a bheith ann obair le chéile. Agus cabhairn sin freisin na scoláirí atá ag tuairt faoi leibhéal 2 tortha foghlama 4.6 a bhaint amach, Port a Ghlacha go haibríoch an grúpa. Tortha foghlama eile, 3.5 ónar néanad foghlama samplach siar sa mbaile, a éilíonn ar scoláirí scrúdú a dhéanamh ar cad is cúis le hathrú uirbeach a mbaile nó a gcathair néideann agus ina hiarrtaí a ghabhann lethe. Beirt eile don ólamár féidir le gach scoláire isriú agus a bheas ag an am céanna na obair thionscadal. Léigeann obair thionscadal de scoláirí scileann na taide a uirbearts agus torthaí foghlama a bhaint amach, bíodh siad ag leibhéal 2 nó ag leibhéal 3.
Is fólam hábhachtach éiscill na taide a Herbert de scoláirí atá ag tuairt faoin dá level. Maidir le level 3 is céim hábhachtach I brose san istriúcháin struchtúra a chabhraíonn sa scoláirí olbhú dagad I mar bíana. Bíonn taide tábhachtach freisin de scoláirí atá ag tuairt faoi level 2 chun na dorthaí fólama a bhaint amach. Mar hampla, le haghaidh tionscadal ar thír is mála, déiteach siad tuairt faoi tar fólama 1.36, ólas I gcóir tionscadal a aimsiú edding néasán. Ag tógáil ar sin, féidir siad píosa aibre a chruthú le tuispáint ina mítar ag doling le tar fólama 1.24, píosa aibre a chruthú I gcóir tuspántais. Féitin scolar a póster nó bróiséir a dhearra chun aonaise a gcuid fólama a thospáint. Faoi dhearra, bailítear féiniise ar ólam na scoláirí de chlár fólama level 2 I bponan nó a riomhphonan. I gá scoláirí a bhíonn ag tuairt faoi chlár fólama level 2, tuairiscítear na héine tosaíochta fólama atá baint amach acu I bprófíl an uachtála na sreatha sóisiúí nó an PGSS. Ní chuirfar ar an PGSS ach na héine tosaíochta fólama atá baint amach acu. Gur míle magadh.